Ay. Oh, where's your eyes? Puro mo. Hindi, dito, dito. Ayun. Eh, where's your nose? Nose. Mumu. Mumu. Eh, where's your ears? Ayun. Eh, where's your nose? Ayun, very good. Eh, where's your cheeks? Cheeks. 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 Hindi ka, where's your cheeks? Hindi lips. Cheeks. Ayan. Eh, where's your teeth? Tongue. Your lips. Your neck. Neck. Ayun, galing. Eh, where's your hands? Hi. Ito, tatanong ni Mami, ha. Ano daw to? Ano daw to? Ano daw to? You. To. Ay. Hindi, ito. You. Ano? Ay. Ay, ice ba yan? Hindi, ito. You. Nose. Uy. Oh, ito, ano to? Mumu. Ewan ko sa'yo. Mumu. Mumu. Oh, sabihin mo na lang sa... Asan si... Ang pangalan ng daddy mo? Ya. Yan. Eh, ang mami. Ya. Yan. Mami. Oh. Yan. Eh, how old are you daw? Ano yan? 1. Two. Ha? Okay. Eh, count ka nga ulit. Dali na, count ka ulit. Sige na. Count ka ulit. 1. Dali, count ka ulit. Ay, ayaw mo na. Ano? Count ka na lang ulit. Eh, ano lang sabi ng lizard? Eh, ng chicken. Eh, ng pusa. Eh, ng dog. Eh, ng bird. Eh, ng frog. Eh, ano daw sabi ni, paano daw iyak ni Kate? Mami. Ni Kate! Eh, si Lay paano umiyak? Mami. Eh, si Lolo, paano daw umubo? Si Lolo. Eh, si Lola. Pareho lang. Eh, si Tita Marie. Ano kaya? Okay ka na lang. Hi. Dance ka. I want nobody but you. Babu. Love you. Babu. Tama na. Ayaw. Ayan na. Sige, bye-bye ka na. Bye-bye. Bye-bye. Love you. Babu. Kiss. Love you. Thank you. Sabi mo, love you, Kate. Ayaw. Ayan, sige.